Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhan i. Amen. Shalom, Bapak Ibu, Saudara-saudara, Amang Inang, selamat pagi, happy Sunday. Kita sudah masuk minggu Reminiscere. Sai ingot ma angka denggan ni basam. Amanami, inanami, di dia pe ho maringanan marhuria, selamat beribadah. Amang Inang da, Tuhan memberkati. Dan yang tidak bisa beribadah, entah karena situasi kondisi kehidupan, sakit penyakit, dan amanami, inanami naung matua, naung sudah gogo, na so boi be marminggu, tangiangnami, Tuhanta tongtong na marorot daging nang tondimuna. Manongtong marlas ni roha, Amang Inang, huhut martangiang mamujimuji Debata, jala nuaeng di Minggu bolon sadari on, tatangihon hata ni Tuhanta ma mangkulingi hita. Psalmen 27 ayat 1 sahat tu ayat 6. Ende sian si David. Jahowa do panondangingku dohot hatuaonku. Tung ise ma habiaranku? Jahowa do partanobatoan ni ngolungku, tung mida ise ma ahu biahaton? Molo tung ro angka parjahat mangarongrong ahu naeng manganhon sibukku, angka sisosak ahu dohot angka musungku, gabe martinggangan do nasida jala marragean. Nang pe marhoronhoron parangan angka na manungkum ahu, ndang dihabiari rohangku. Nang pe hehe parmusuon dompak ahu, sai pos do rohangku disi. Sada do naung hupangidohon sian Jahowa, sai i do hulului. Naeng mian ahu di bagasan joro ni Jahowa saleleng mangolu ahu, paidaida hinadenggan ni Jahowa dohot mamingkiri ganup sogot di bagasan jorona i. Ai diondingi do ahu di bagasan undungundungna di ari hinamago. Ditabunihon do ahu di partabunian ni undungundungna. Tu dolok partanobatoan do ahu dipanangkok. Asa madirgak ulungku mida musungku angka na humaliang ahu. Jadi pelehononku ma di bagasan undungundungna i angka pelean pujipujian. Marende ma ahu huhut mamalu parhinaloan mamuji Jahowa. Demikian firman Tuhan. Angka dongan na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, sebuah pengakuan yang luar biasa, sebuah kesaksian iman yang luar biasa yang ditunjukkan oleh pemazmur hari ini bagi kita. Sebagaimana topik minggu kita, menyaksikan kemurahan Tuhan, Bapak Ibu Saudara-saudara. Hamuna angka amanami, inanami, di godang ni parungkilon sitaonon na niadopan ni Raja David, parpsalmen, dia masih mampu untuk melihat kasih Tuhan, dia masih bisa menyaksikan bahwa kemurahan hati Tuhan nyata di dalam hidupnya. Amang Inang, nunga tangkas tajaha, tabege, tatangihon mamungka sian ayat 1 sahat tu ayat 6, disi dipatuduhon ibana, paboa tunggo ndang pe angka parjahat mangarongrong ahu naeng manganhon sibukku, angka sisosak ahu dohot angka musungku, martinggangan do nasida. Nang pe marhoronhoron parangan na manungkum ahu, nang pe hehe parmusuon dompak ahu. Amang Inang, tung songon i ma godang ni angka parungkilonna, alai sada na patut taihuthon, dihatindangkon do hinadenggan ni asi ni roha ni Jahowa di ngoluna. Angka dongan na hinaholongan, di partingkianta sinuaeng on, tung mansai godang angka parungkilon, pergumulan, tantangan, kesulitan. Banjir bandang di mana-mana, ya, akhir-akhir ini, di Bekasi, di Jawa, di Pekanbaru, di mana-mana terjadi pergumulan, di mana-mana terjadi perusakan lingkungan yang menghantam kehidupan kita, yang membuat kita menderita, yang bisa mengoyahkan iman percaya kita. Amang Inang, segala sesuatu yang kita hadapi itu menjadi tantangan bagi diri kita, juga tantangan bagi iman percaya kita. Nah, pertanyaan mendasar, Amang Inang, tolong jangan sebutkan saya ya asal ucap. Di banyaknya problema pergumulan yang kita hadapi, Mampukah engkau melihat kasih setia Tuhan dalam hidupmu? Pun saat ini mungkin engkau sedang mengalami, menghadapi pasca bencana, dampak banjir, dampak pergumulan dalam proses pemulihan. Mampukah engkau, mampukah kita melihat penyertaan Tuhan, kasih Tuhan di setiap pergumulan itu? Sebagaimana disaksikan oleh pemazmur. Amang inang, marhoron-horon musungku naeng manungkum ahu, naeng mangallakhon ibana ninna i. Tetapi dia bersaksi, Tuhan menyertai hidupnya, Tuhan mengasihi dia. Bapak, Ibu, saudara-saudara, percayakah kita bahwa sehabis hujan ada pelangi, di balik duka ada suka? Mampukah engkau melihat seberkas cahaya terang di dalam kegelapan yang sedang kau hadapi saat ini? Itu harus kita renungkan dalam kehidupan kita, supaya engkau semakin dimampukan untuk mengucap syukur dan menyaksikan kemurahan Tuhan. Bapak, Ibu, saudara-saudara, jangan karena pergumulan yang sedang kita hadapi saat ini, kita tidak lagi mampu mengingat kasih setia Tuhan dalam kehidupan kita. Amang inang, jotjot do songon i ate. Ala ni godang ni sitaonon gabe so taingot be angka denggan basa ni Jahowa di ngolunta. Mamungka sian bortian sahat tu sinuaeng. Tontu gumodang do angka asi ni roha ni Debata sian angka parungkilon sitaonon na taadopi. Tentu semua itu, Bapak, Ibu, saudara-saudara, menghantar kita untuk semakin mampu, ya, semakin mampu mengucap syukur dan menyaksikan kasih setia Tuhan dalam kehidupan kita. Amang inang, di godang ni parungkilon sitaonon i pe, ingkon mampu do hita mangida denggan basa ni Jahowa. Bukan malah mempertontonkan segala sesuatu yang sedang kita hadapi itu. Amang inang, ya. Epistel di minggu hari ini, ya, rasul mengajak kita, gabe sitiru ahu ma hamu. Amang inang, godang do nuaeng na gabe musu ni silang ni Kristus. Hailaon nasida do dipaburnang-burnang rupani, ya. Nah, kita jangan seperti itu, Bapak, Ibu, saudara-saudara. Di dalam pergumulan sekalipun, kita harus mampu melihat kasih setia Tuhan. Nah, amang inang, sekarang kita menghadapi pergumulan, sekarang kita menghadapi tantangan. Nah, apakah yang kau inginkan? Songon dia do responmu terhadap kasih setia Tuhan dalam pergumulan itu? Nah, pemazmur memberikan kita contoh yang real hari ini. Sada do na hupangidohon, jala sai i do hulului, naeng mian ahu di bagasan joro ni Jahowa saleleng mangolu ahu. Paida-ida hinadenggan ni Jahowa dohot mamingkiri ganup sogot di bagasan jorona i. Ketika dia menghadapi banyak tantangan, justru dia semakin merindukan kasih setia Tuhan. Dia semakin menginginkan berdiam di dalam bait Tuhan. Amang inang, saonari, di tingki ro angka parungkilon i, adong do sihol ni roham naeng lam pajumpa dohot Tuhan i, naeng lam masihol ho naeng mian di bagas joro ni Tuhanta? Ungkap bahal na ummuli, bagas ni Debatangki, ai tusi do ahu naeng muli ganup jumpa minggu i, ninna buku eteta. Bapak, Ibu, saudara-saudara, semakin banyak pergumulan, semakin banyak tantangan, mengajak kita untuk semakin merindukan kasih setia Tuhan dalam kehidupan kita. Dan kita diwajibkan, ya, diwajibkan untuk merindukan tempat Tuhan bersemayam. Realnya dalam kehidupan keseharian kita, bersekutu di dalam rumah Tuhan. Antong angka dongan na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Amang inang, tanda ni sihol ni rohanta di asi ni roha ni Debata, tontu marsaor hita di bagas jorona. Amang inang, ibadah setiap hari Minggu, datang ke gereja tidak hanya sebatas formalitas, tidak hanya sebatas engkau adalah jemaat yang aktif bergereja, melayani, dan sebagainya. Tetapi itu menunjukkan bahwa kita ya, bahwa kita mengakui keberadaan Tuhan dalam kehidupan kita melalui rumah ibadah bait suci, tempat Tuhan bersemayam, sebagaimana iman kita menyaksikannya itu. Antong, amang inang na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, lam hasiholi ma marsaor dohot Debata, tung pe di bagasan sitaonon. Lam hasiholi ma marlojong maringkat naeng bongot tu bagas joro ni Debata, laho martangiang mamujimuji pasangaphon Tuhanta i. Tuhan memberkati Bapak Ibu Saudara-saudara. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Diparbadiai Debata sipardame i ma hamu gabe sun denggan, jala diramoti ma roha nang pingkiranmuna, i anso hansurahan sahat ro di haroro ni Tuhanta Jesus Kristus Sipalua i. Amen.